Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ pawˆ le maw mvuhˇmiˬ paˉ lo miˬ hiˆ a laˇ ve jaˇ jaˇ law mehˍ le, suhˍ cuꞈ suhˍ miˇ ni cuꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o hiˉ cuꞈ nyiˇ kaꞈ tehˆ g'a ve ceˇ, maw mvuhˇmiˬ paˉ lo miˬ hiˆ ve. Hk'e te leh maw mvuhˇmiˬ paˉ lo miˬ hiˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ heuˆ la leh le, yaꞈ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ le yehˬ lonˉ te chehˇ ve, awˬ htehꞈ mvuh jaˇ ve yehˬ lonˉ te chehˇ ve chi kaꞈ paˆ ce laˇ ve ceˇ le. Miˬ hiˆ hehˇ jaˇ e ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ g'a g'uiˇ hpaw e ve le. Hk'e te leh nawˬ ceˇ haiˉ kaꞈ le chi saˍ hpa paˍ dehꞈ teˇ nawˬ miˬ lawˬ yaꞈ k'aw te chehˇ kuiˬ cuˬ te chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh paˆ ce laˇ ve law le chi kaꞈ awˬ ha nawˬ hui mawˬ ve chi hk'a suhˍ yoˬ le. Kaˇ kaꞈ paˆ te ve le, cuˬ te chehˇ a ve cuˬ hteh ce laˇ ve naˉ. Yaꞈ k'aw chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve jaˇ jaˇ law mehˍ le, kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ yehˬ lonˉ paˆ ce leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve law mehˍ. Chaw kaꞈ awˬ mawˬ jaw le miˬ hk'e taw taw hiˆ hehˇ ve le, yehˬ lonˉ chi mvuh mvuh chehˇ a ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ law mehˍ. Yaꞈ k'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui kuˉ htiˆ ve awˬ yehˬ lonˉ le hk'e te leh saˍ hpa hpaˇ ra kaꞈ mvuhˇ te chehˇ a ve kaꞈ paˆ ce ngaw ngaw te chehˇ ve ceˇ le. A lo kawˆ jaˇ le yehˬ mvuh jaˇ ve kaꞈ cuˬ mvuh jaˇ ve teˇ hpaˍ haˉ pui miˇ htuˉ saˍ mehˇ te a ve sho taˍ te a kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ law mehˍ le. Miˬ hiˆ a laˇ k'o yuˬ daꞈ maˇ g'aˇ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi 28 nyi sehˆ ha pa maˇ cha pa 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maw mvuhˇmiˬ paˉ lo miˬ hiˆ a laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le zuhˆ e law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ hehˇ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh le yehˬ lonˉ kaꞈ paˆ ce la ve le. Hk'e te leh laiˉ kaꞈ kaꞈ le luˬ ve seˆ ve yehˬ paˆ e ve hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o saiˍ lonˉ hk'aw chehˇ a ve chaw kaꞈ paˆ ce te a te ve lehˉ dawˇ ve ceˇ le hpaw tawˆ la ve le chaw kaꞈ yuˬ e le. A lo chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve hehˇ jaˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh awˬ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ chehˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ ve htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ chawˇ paˆ kaꞈ feu piˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. Chi lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ kuˉ htiˆ teˇ taw mehˍ. Yehˬ te chehˇ ve ceˇ, teˇ maˇ peuˬ heꞈ ve le, 50 htehꞈ ve ceˇ mehˍ. Yehˬ te chehˇ ve hk'e te leh chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ a laˇ leh paˆ ce la ve chaw kaꞈ chehˇ maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Kanˉ te paˍ awˬ hawˉ naˬ ve chaw k'o k'aˇ paˍ k'o k'aˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o tawˆ la chehˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o tawˆ la maˇ gaˬ heꞈ ve kaꞈ le cawˬ tuˬ yoˬ. Chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suhˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˬ naˍ maˇ suh le. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve law k'o le nyi ma luˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ maˇ te caˇ k'o maˇ g'a caˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw bon chaw aˉ mawˬ le chaw yaˇ a shaꞈ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ ve รัฐบาล นายกรัฐมนตรี kaꞈ le yehˬ chi awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kawꞈ shaˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ le k'aˇ ve chaw aꞈ haˆ ga tawˆ piˇ tehꞈ k'oˆ leh chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'aˇ hteꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ le chaw nawˬ a hpeuˇ meh tehˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ le paˇ e teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ ce la ve ceˇ mehˍ le miˬ hiˆ hehˇ jaˇ leh. Hk'e te leh chi awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve kawˍ mvuh le hpaꞈ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ e maˇ jaˇ lawˬ. Cuˬ kaꞈ hteh ve ceˇ le ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ nawˬ ceˇ haiˇ awˬ le aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw te chehˇ kuiˬ cuˬ te taˆ chehˇ ve kaꞈ hteh ce la ve ceˇ. Chaw tuˉ k'o maˇ suh maˇ naˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ mawˬ htawꞈ kaˇ te a ve paˆ teꞈ ve naˉ le luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui mawˇ kuˉ htiˆ awˬ ve teˇ law law k'o lehˬ le chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh naˍ maˇ suh le awˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ. A lo le miˬ hiˆ ve chi kaꞈ kawˆ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le chi teˇ hkui laiˉ kaꞈ miˬ hiˆ hehˇ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ kaˇ feu laˇ ve le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh le. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw laiˉ hpawˇ kaꞈ luˬ ve seˆ ve tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ maˇ zuhˆ sheˍ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ.